Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Joto advisory committee ni tangphang rao no ang kaba ou, joto ro stage wo sahka saphai man baoh ye. Tini ni bo panda Bru Student Felicitation cum Social Gathering, Jorasari, 2022 ni tini no chingsa ri ya nai ha. Tini ni bo panda no chingsanai jatiyo hor kham ye chini mannang bromnang Sri Prem Kumar Reang, akhe brani loge tongmo chini bo panda ni noroi tongmo ye me phainai joto. Aro ni bari khe khakchang ou, joto yapha kholai khe bari khe hamnai. Bru Solai Phabing ye. Tuiphang houhgra, chini chief guest cum educator, Sir Prem Kumar Reang, Honourable Minister, Government of Tripura. Akhe bung no pho chini Central Committee yo kha kaham yaphai ou. Abo ni slái bai chini bo panda no mchang siri mani baoh ye, ro chini panda houhgra ong ye mai phainai, chini bromnang Sir Khotorjit Reang, ITS retired. Akhe bini slái slái chini, bini loge pho tre maising phainai chini Sir Santi Reang, bung no pho, akhe bini slái slái chini bromnang yo Ma'am Rinku Reang, akhe chini Bru Student Forum ni Advisory Committee ni Chairman Sir Horon Reang, akhe chini Bru Student Forum ni Sara Tripura ni President, bromnang takhu Jefferson Reang, akhe bo joto chini freshers, chini newcomers, first semester rao maising phai ou, 263. Abo dei khe chini maising phai ou, khe nrao joto aini preparatory committee, aini central committee, chini joto jebo chini bo panda ni deing yo maising ye tongnai, tongphai ye tongnai rao no joto no ang kha bai khu bai khe kabau jao, bo chini panda no kchang tui khe ye, chini bo chini panda no rangzag ri ye, bo panda ni deing yo chung chini sningmung, chini, Joto yapha kau bai khe bari khe hamnai. Chini akhe no joto pore mchu tongnai rao bo magazine no lanai hing khe baire wo reception no tong ou, joto lamai ou magazine no. La ye joto pore lai khe bari khe hamnai. Akhe ro phai samung bangma ni bser dei pho Bru rao no khakla tuisa man baoh ye, nangkhruh ye tongphainai chini tini ni naoroi houhgra ongmai phainai, chini Tripura Legislative Assembly ni Minister, bromnang Sir Sri Prem Kumar Reang no. Hing khe bini loge loge wo chini Bru rao no taoh sisa de, chari mai no, tuisa mai no hing ye, je rangma tong ksung ha nangkhruh ni hing ye saohthaih tongnai, bromnang Sri Sir Khotrojoy Reang, retire IPS, abo ong khe bini snai snai chini Bru rao no brekhe chasari tuinanai hing ye sasaoh ni samung bangma ong tong pho nangkhruh ye tongnai chini Sir Sri Santirai Reang, President BSCO, akhe bini snai snai chini Bru rao no, Bru ni mma jati, Bru ni mpha jati rao no brekhe taha taoh sisa chung phaimai phaimo le tma ong mi, abo kauthaima le are se, chung ma ong mi tini ro ma malai. Chung keha mthoh tongmo se chung bo malai mai ou. Mthoh kroi mi khe tini chung bo malai mai ya ong khamo. Abo ye mthoh le chini brouh ni sahka le nangsuhmo samung se. Abo ye, chung mthoh no na ya le ong nai ya, mthoh le nangsuhmo samung se. Akhe chung mang mi bo mthoh ma kha phi, chini jati rao, chini baithang rao, uklau kláimo, uklau kláimo bangruh bangruh ong thanng baoh ye, brekhe sisa ong pho bo no sahka tuisa mai no, abo hing ye se bo mthoh le ma khalaimo, himba mthoh kha mi hing le, abo mthoh ni naihihmung, choungmung kroi abo ya, mthoh khamo le skang ching yo se naihihmung, bini choungmung no tui ye se keha mthoh kha ou. Bo chini Bru snungnai mthoh pho abo dei khe kha. Prothom ni jora thaoh se bo satro jibon. Ang bai chung boron ching yo tong khe se, Chung dormo lanai jora pho chung tini bo gyan mai khe se dormo lanai somoi pho lamai nai. Tini bo gyan ni jora wo chung gyan da lamai khe se juganai somoi pho chung juga lamai nai. Gyan jokhon kroi nai chung juganai somoi pho chung juga mai ya nai, ebong achouh chánai somoi pho chung khauchi khe ma se ya nai. Ang ong khe ang no khauchi khe ma se khe bsa kmao nai. Ang no juga phinangmo kroi khe bsa pho kmao nai. Ang no phrung phinangmo kroi khe bsa le kmao nai. Abo joto ang sanai ou, ang pho panchayat rao lai ha bosi, khe house wo tongnai bai ni joto houhgra borok no khuile te no student jara tongnai line phan soman se ong nai. Nang bai ya joto thik chai ou, se Bru mo di phong ha. Khe aini khaphang wo ang bektigoto bhabe pho nangmo pho tong jate ja, karon brouh ni jibon no taoh wo jobori kma hing ye nai chini Bru kau rao sa dei, kanang ya jibon no achai phai ye kanang sa kroi hing di. Tale brouh bu joto lekha pora bo kom besung lai pai ha, mai ha, mma mpha ha phai ye lekha phnuh ha, nouh phai ye lekha phnuh ha. BA pass khe ha bekar thanng nai. Tanchan bo mai ya ong khe ma khe chá nai. Taoh wo jara drugs bai jorito tongnai rao, middle class family brouh se drugs bai klum ou. Lekha phnuh ha. Lekha mai ha. Chakri mai ya. Mma mpha ni sai khe khoba khusi mai ou. Ekdom gorib poribar ni hajira khe chánai drugs paila mai ya. Brao drugs chánai khe peh ni nangnai, ye nai khe peh ni nangnai khe brao ti rang kroi. Khe brao abo dei bini nijeni tongmung no batang khe thanng thung mai ya khe brao jara chwng modhyostor ni poribar hisabe chini jati yo je porichito tongnai, family tongnai rao, abo family ni brouh se chwng bodei khe tong jara top hai hai family ni bsa rao akhe ya. Bangla bai samo songskari rimai ya chung. Bsa lekha phung thang thi ha nung se phama tong khe, bo no phu chung songskari nai. Master ha je tongmo lekha pora je mai rima, aswk se aini gyan tongnai, songskar sama, ni jinis se alada tong. Joto bai brouh bai tongnai, brouh bai chánai. Brouh se joto dunia, joto suk khe nai abo jinis songskari chini thing kroi khe ba. Lekha pora bai phu chung kroi ha, buji kroi ha, nung ha, chá ha, phi ha, onek kichu ha, ses porjonto bo. Ang juk lecture rao pho sasu ma sa phi ou. Chung ma obosta souhnai. Segun blung thoinai, rubber bagan blung thoinai. Lama wo bike accident ong ye thoinai. Aini bike wo 2 liter thao tong ou. Gosirap je Agartala phehnai khe 10 liter thao no. Uaingsouh ni si ang Agartala thanngnai bacha phai ou. Lamjaha souhphai khe thao painai. Mma mpha phone khe nai. Saingphuh khe nrao mma mpha rang ri mai ya nai. Ri ya pho tainai. Bsa berai nai kma nai khe. Khe amung no rang saimo slái le ang bike bai ka thai ye. Apa no rang saimo slái le ang bo 2 liter bai Agartala thanngnai. Aro loge yo houhgra rao loge ri nai. Je brouh no ring ya, o bung no thanngnai loge ri nai. Ar khe agami din no thanng thou. 22 tomo ong ha nrao bo tangmo nrao ni koite achievement rao ro nai ha, blood donation khelai ou. Tini bipod apod wo nrao sasuni nangthlai ou. Satro jibon no tong ye mma mpha gorib ong ye, bsa no lekha phrungnai college ni, nini semester fee se ri mai ya, boi pai khe se kapre kapre ri laimo bai. Nrao ni donation ri ye tre, jati masa ni bipod wo klái tongnai no nangkhruh thing ni bari kothin. Are pho nrao abo dei ma jo somoi. Name of the college, Government Degree College, Kanchanpur. First semester wo 154, third semester wo 65, fifth semester wo 58, total 277. Abo dei khe no Government Degree College, Dharmanagar wo khe chung nuh ou, first semester wo 80, third semester wo 80, fifth semester wo 59, total 219. Ramkrishna College, first semester wo 33, third semester wo 15, fifth semester wo 14, total 62. Government Degree College, Kamalpur, first semester wo 23, third semester wo 17, fifth semester wo 11, total 51. Government Degree College, Chailengta, first semester wo 33, third semester wo 22, fifth semester wo khe 17. In total, 72. Government Degree College, Gondachora, first semester, Netaji Subhas Mahavidyalaya, Udaipur College. Jora hihman bo ye, hing khe chung khe Kanchanpur region ni, aini mung khe Kolpo Reang, ang pore bo le general sample se, hing khe ang choungmo ma le Isor sio khe pastor rao ongma choung tong ou, arpho samai ya, bo le khe kono asuh no khaksa. Aini mung khe Doni Ram Reang, aini para ni mung khe Dosomoni para. Hing khe ang khe Kanchanpur Government Degree College wo Bangla honours no tui ye first semester wo taoh pore tong ou. Hing khe aini buskang ni imang hing khe ba le headmaster ong chu ou. Bo Purbo Satnala, ang pore tongmo khe bo Government Degree College Kanchanpur. Aini buskang wo choungmo le ano sport officer se choung wo khakchang. Bo Purbo Satnala, ang pore tongmo khe bo Government Degree College Kanchanpur. Aini buskang wo choungmo le ano sport officer se choung wo khakchang. Molsoi, hing khe se ang pore tongmo khe Kanchanpur Government Degree College, hing khe se aini aim in life khe bo writer and singer. Mainai, bo ata song bai ano mainai kau sakma bo yaphai bo nang bahcha khakchang ou, ata song no. Aini mung khe Bablu Kumar Reang, aini para khe Donja Dosomoni para, ang buskang wo ong tongmo khe India Army ong tong ou. Aini mung khe Gosiram Wairem, ang pore tong Kanchanpur Degree College, aini para khe JCB Komdi para hing yag ou, aini aim in life khe bo teacher. Joto no khakchang. Aini mung khe Santanjoy Sa, aini para khe Kaskau para. Akhe ang Ramkrishna Mahavidyalaya wo pore tong ou, honours, political honours tui ye. Hing khe aini aim in life khe keha politician ong ni se ang tong. Joto no sari kaham, aini mmung khe Puhiram Reang, ang khe Ambedkar College wo pore ou, ang political honours tui ye pore tong ou, ang buskang tong ye lawyer no ong ni tong tong. Kaham, aini mmung khe Momin Reang, aini para khe Kaisamtri para, ang khe Longtrai Valley Government Degree College pore tong ou. Aini mmung khe Hukumji Reang, aini para mmung khe Bichandra Para, Manipur Dolai Tripura, taoh wo ang pore tongmo khe Government Degree College, Longtrai Valley. Buskang wo aini hobby khe bo photograph and football, hing khe aini ongchumo khe businessman, videography, joto no. Khe aini para ni mmung khe bo Deniram Reang para, khe aini je education honours no tui ye pore tong ou, Longtrai Valley Government Degree College wo, asuh no sai ang kom tha ha, joto no khakchangmo yaphai ye, GSM IBL. Khe Promes Reang, aini para khe bo Manipur Dolai district ni, ang snung tongmo khe Solinta Government Degree College wo, ang buskang ongchumo khe police. Joto no sarui saja kaham. Aini mung khe Khamenji Reang, ang khe Lobonsora ni, hing khe ang BA first semester, Longtrai Valley Govt Degree College wo political honours la ye pore tong ou. Jitendra Reang, aini para khe Santipur para, ang taoh pore tongmo Dharmanagar Govt Degree College wo, aini aim in life khe police. Joto no sari kaham, aini mmung khe Rosna Reang, ang poremo khe Dharmanagar Degree College, ang taoh pore tongmo, ang tongmo khe bo teacher. Aini mmung khe Rekhaboti Reang, aini para khe Kanthal para, ang pore tongmo khe Dharmanagar Degree College wo, ang general wo pore tong ou, BA. Aini mmung khe Silpa Reang, ang khe Khedasora ni, ang khe Dharmanagar Degree College wo pore tong ou. Jora maimo ni bo ye khakchang ou, aini mmung khe Roleni Molsoi, para khe Slangsang Jampui Hill, Dharmanagar Degree College sing yo, aim in life khe missionary nurse. Mung khe Blessing A Kimi Joska, para mung khe Sabor Jampui, ang khe Dharmanagar Degree College ni sing yo arts stream lai general wo pore tong ou, aini aim in life khe fashion designing. Khakchang. Tong. Atai di tong no saja kaham. Aini mung khe Bimol Reang. Aini para khe Noginsora, Unakoti district ni. Aini future life khe police and teacher. Aini mung khe Kishan Reang, ang pore tongmo college khe bo Dharmanagar Govt Degree College, aini stream khe bo history honours, aini aim in life khe bo IAS officer ong chu ou. Aini mung khe Badol Reang, ang tongmo khe bo le Ambassa Dhalai district, para mung khe Gomoising para. Taoh ang pore tongmo khe bo le Government Degree College, Dharmanagar. Course khe bo le Education Honours, aini aim khe teacher. Aini para ni mung khe bo Jagannath Ambassa, aini mung khe bo Dhananjay Reang, ang pore tongmo khe bo Dharmanagar Government Degree College o, aini future ong tong khe bo NDRB ong. Joto no saja kaham yaphai ou, aini mung khe Boiparam Reang, hing khe aini para khe Simlong, under Kanchanpur sub division, North Tripura. Hing khe ang taoh wo pore tong ou first semester ong ye, BA Economics Honours la ye Government Degree College o pore tong ou. Aini mung khe Jitendra Reang, ang khe Dharmanagar Government Degree College o pore ou, hing khe ang taoh first semester Economics Honours la pore ou, hing khe aini aim in life khe bo teacher ong naima. Ma siri phi ou, aini mung khe Ohiram Reang, aini para khe Damsora Bidasora, Ang pore tongmo khe bo Dharmanagar Govt Degree College o. Khakchang. Joto no saja kaham. Aini mung khe Naithola Reang hing yag ou, hing khe taoh ang pore tongmo khe Kanchanpur Degree College o no pore tong ou, hing khe ang to junior o se la pore tong ou, hing khe aini aim in life khe bo UPSC cracker, joto no khakchangma joto no. Joto no sari kaham, aini mung khe Robindra Reang, aini para mung khe Program Para. Ang pore tong Kanchanpur Government Degree College o first semester o. Hing khe aini ongchungmo khe master no ongchung ou. Aini para khe Bosra Para. Ang poremo khe Kanchanpur Government Degree College o. Hing khe ang general no la pore tong ou, hing khe aini aim in life khe business. Sari kaham hinglai ra di, er pore thanai. Aini mung khe Devendra Reang, ang khe bo chini address khe bo Joymoni Para, Kanchanpur region, chung khe Kanchanpur region Government Degree College o. Ang buskang wo ongchungmo khe bo politics ongchu. Ang taoh tui ye pore tongmo khe general. Aini mung khe Joynondo Reang, para khe bo Chandipur Para. Ang khe taoh pore tongmo khe Kanchanpur Govt Degree College o. Ang khe general tui ye pore ou. Hing khe buskang wo aini aim in life khe police. Aim in life khe businessman. Joto no sari kaham, aini mung khe Bonendro Reang, aini para khe bo Sanaya Reang Para. Ang taoh pore tongmo khe bo Kamalpur Govt Degree College, pore honours la ye, aini aim in life khe bo master, khakchangha joto no. Ang khe ro joto phai ye mai yag phainai, aini takhuk tre aini ano phai ou. Aini para khe bana Ambassa district ni Manipur para. Ang khe tongmo khe bo Government Degree College Kamalpur o, aini At present committee members rao no kabo ang stage o phaima bo ye. Joto no sari kaham, aini mung khe Nobin Reang, aini para khe Harimel, ang taoh wo snung tongmo khe bo Kamalpur Government Degree College o, aini aim in life khe bo businessman. Joto no khulumha, aini mung khe Norila Reang, aini para ni mung khe Ambassa Dhalai district, hing khe ang taoh pore tongmo khe Kamalpur Government Degree College, hing khe aini aim in life khe buskang kau si soyang ba ya. Joto no saja sarui kaham, aini mung khe bale Bicharan Reang, para khe bale Ramudro Birodi Para, hing khe aini ang to snung tongmo khe bale Netaji Subhas Mahavidyalaya Udaipur, hing khe ang to stream pore tongmo khe bale honours education. Erpore aini aim in life khe le teacher. Joto no khakchangha. Central Committee members ni broi rao no kabo stage o phai man bo ye. Joto no saja kaham, aini mung khe Ejondro Reang, panji khe bo Raijak, aini para mung khe bo Reang Tuirotong Para, district khe bo Gomoti district, aini ang Udaipur o pore tong ou, hing khe Netaji Subhas Mahavidyalaya College o, hing khe aini aim in life khe bo police officer ong tong ou. Joto no khakchangha. Joto no sarui kaham, aini mung khe Neha Reang, panji khe Moisoi, aini para khe Gongari Para, district South Tripura. Ang taoh pore tongmo khe Udaipur College, BA first semester, Saraswati honours tui ye, khakchangha. Joto no saja kaham, aini mung khe bo Khudiram Reang, panji khe bo Raijak, akhe aini para khe Utuinani Bazar, akhe ang taoh wo pore tongmo khe bo Netaji Subhas Chandra Mahavidyalaya o, akhe aini aim in life khe India Army, khakchangha nang joto no. Joto no saja kaham, aini mung khe Sonali Reang, para khe Monekho, district khe South Tripura, ang taoh wo pore tongmo khe Netaji Subhas Mahavidyalaya Udaipur College o, hing khe ang ong tongmo khe teacher, joto no khakchangha. Joto no sari kaham, aini mung khe Sotojoy Reang, aini para khe Ambassa Dhalai Tripura, ang poremo hing khe Government Degree College, Kamalpur, BA first semester o, Hing khe aini aim in life le ang taoh wo choungsouhmai ya kho. Buskang wo to ang choung tong ou, mami khe ang already D.El.Ed complete no. Just taoh wo to TET, buskang wo TET ri nai, arpho aini TET jodi qualify tong nung ya bo ang choungsouhmai ya. Are bo ye joto aini mma mpha ni soman rao pho tongpai ou. Abo ni karon no ang aini khumang na kau sa phong ya, ang jodi success ong khe next rao pho jodi tong nung khe khe ang sa nai. Aini aim in life nang phuh wo. Khakchang ha joto no. Joto no sal kaham. Aini mung khe Mukti Reang, para khe Ramchandra Para. Pore tongmo khe Bipol College. Aini mung khe dancer. Ang ong tongmo khe teacher. Joto no sarui kaham, aini khe joto ro aini slái senior khe aini class ni nungphi ya, aini semester joto no sarui kaham ma ri ou. Hing khe aini mung khe Maisai, aini para khe bo Ambasa, Buddhajoi para, ang pore tongmo khe Kamalpur Govt Degree College wo first semester, aini aim in life khe bo, Isor ni samung tang tongmo ni bo panda wo pastor rao tong, khakchang ha joto no. Joto no sarui kaham, aini mung khe Puja Reang, ang khe bo Netaji Subhas Mahavidyalaya Udaipur College wo, matang Bengali honours khe ye pore tong ou, aini aim in life khe teacher. Aini mung khe Gobind Reang, ang khe Kamalpur Region Government Degree College ni, hing khe aini para khe Ambasa, aini aim in life khe bo good politician, hing khe ai khe profession. Thank you. Joto no sal kaham, aini mung khe Suchita Reang, aini para khe Tuinani Naisare para. Ang to pore tongmo khe Udaipur Netaji Subhas Mahavidyalaya College wo. Ang to pore tongmo khe Economics honours, buskang wo khe bank manager. Joto no sal kaham, aini mung khe bo William Reang, aini panji khe Meska, aini para khe bo Proti Prasad para, South District, Belonia Sub Division. Ang to pore tongmo college khe bo Netaji Subhas Mahavidyalaya Udaipur College. To ang tui pore tongmo khe bo BA Honours Political Science on Arts stream. Hing khe Bru snungnai tho, ayo lo thu, joto no khakchang ha. Hing khe, AC tongbo, AC chalo tongbo, taohsa khakchang kho ha. Thank you. Joto no sal kaham, aini mung khe Bijay Reang, para khe Para, South District, ang to pore tongmo khe bo BJP College, Subhas Mahavidyalaya, ang Sabai bro introduction ni bai khe sanai, chini yak wo jora kom mon bo ye. Joto no sal kaham, aini mung khe Rupali Reang, aini para khe Chakaku, aini aim in life khe teacher. Aini mung khe Tawai Reang, aini para khe Santi Bazar, South Tripura, post office, Bokapha, Gobindopar ni se ang khe, hing khe aini aim in life khe district manager. Joto no sarui kaham, aini mung khe Komalesh Reang, ang poremo khe bale Netaji Subhas Mahavidyalaya Udaipur College wo, aini aim in life tongmo khe businessman. Joto no sal kaham, aini mung khe Sylvia Reang, panji khe ani kha. Para ni khe Reang para, ang to snung tongmo khe Ishwarchandra Vidyasagar College wo, aini aim in life khe police khakma. Joto no sal kaham, aini mung khe Angel Reang, ang Udaipur College wo pore ou, ang tongmo khe Good master. Joto no sal kaham, aini mung khe Kosmita. Priyanka Reang. Ang pore tongmo khe Ishwar Chandra Vidyasagar College o BA pass khe ye, aini aim in life khe police khakchang joto no. Joto no saja kaham, aini mung khe Ganesh Reang, hing khe aini panji khe Metska, hing khe aini para khe bo Laxmichora Rabindra Para hing ou, hing khe ang taoh pore tongmo khe Ishwar Chandra Vidyasagar Belonia College, aini aim in life khe professor joto no. Joto no saja kaham, aini mung khe Susmita Reang, aini panji khe bo Metska, hing khe aini para khe bo Kolosri Putram Para, hing khe ang taoh snung tongmo khe Ishwar Chandra Vidyasagar Belonia College o BA pass khe ye joto no khakchang. Joto no saja kaham, aini mung khe Tomendra Reang, aini panji khe Metska, aini para khe Sitrai Para, ang taoh snung tongmo khe Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar College o, aini aim in life khe bale khe sa. Joto no saja kaham, aini mung khe Rebika Reang, panji khe Metska, para khe Antari Para. Aini college ni mung khe Ishwar Chandra Vidyasagar College. Ang khe BA pass khe ye pore tong ou, aini aim in life khe police, joto no khakchang. Joto no saja kaham. Aini mung khe bo Goliath Reang, aini panji khe bo Raikchak, aini para khe bo Bokapha. Ang snung tongmo khe bo Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar College, hing khe history honours tui ye pore tong ou. Aini ang buskang wo mchumo khe bo army. Joto no khakchang ha. Joto no saja kaham, aini mung khe Jessica Reang, hing khe aini panji khe Metska, aini para khe Chokaikhouh para, hing khe ang taoh snung tongmo khe Ishwar Chandra Vidyasagar Belonia College o, hing khe aini aim in life khe teacher, joto no khakchang. Joto no saja kaham, aini mung khe Nixon Reang, aini panji khe Metska, aini para khe Bokapha, ang taoh snung tongmo khe bo Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar o college o snung tong, BA pass khe ye first semester, ang aini aim in life khe bo Indian Army, joto no saja. Poila joto no saja kaham, aini mung khe Rupali Reang, aini panji khe bo Metska, aini para khe Chorompai para wo, ang taoh snung tongmo khe Ishwar Chandra Vidyasagar College, Belonia o first semester, BA pass khe ye pore tong, ang ong chungmo khe Tripura Police, aini hobbies khe pah wo no sasa khakchang ha. Joto no saja kaham, aini mung khe Nimesh Reang, aini panji khe Metska, aini para khe bo Tuichokma para, ang taoh snung ye tongmo khe bo Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar College o chemistry honours tui ye, ang ong chungmo khe bo IAS officer, khakchang ha. Joto no khakchang, ang saja kaham, aini mung khe bale Trivia Reang, aini panji khe bale Metska, ang taoh pore tongmo khe bale Ishwar Chandra Vidyasagar College o, English honours tui ye, aini aim in life khe bale professor ong chu, joto no khakchang. Joto no saja kaham. Aini le houhgra zagra, aini ata no ano sama jora rimo bo ye khakchang ou. Aini mung khe bo Dipson Reang, aini panji khe bo Metska, aini para khe bo Lukhu, ang taoh snung tongmo khe bo Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar College o Human Psychology honours tui ye, aini aim in life khe bo professor, joto no khakchang ha. Joto no khakchang ou, aini mung khe Mariboti Reang, panji khe Metska, para khe Ganganagar, hing khe ang taoh pore tongmo khe Kamalpur Government Degree College, ang aim tongmo nai. Joto no saja kaham, aini mung khe Rimonto Reang, aini panji khe Chorki, aini para ni mung khe Gobindo Para, ang poremo khe Government Degree College Santi Bazar o political honours tui ye, aini ong chumo khe moto vlogger ong chu. Acha. Joto no saja kaham, aini mung khe Lori Reang, aini para khe Ambasa, ang taoh pore tongmo khe Kamalpur Government College, aini aim in life khe teacher. Joto no saja kaham, aini mung khe Amit Reang, aini para ni mung khe Gongre Para, ang taoh snung tongmo khe Government Degree College Santi Bazar, aini future ni life khe teacher and Bru jati no tuisama. Khakchang ha joto no. Joto no sarui kaham, aini mung khe Desmi Reang, aini panji khe Meska. Hing khe ang pore tongmo khe Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar College o. Hing khe aini aim in life khe Air Force and teacher, joto no khakchang ha. Joto no sarui kaham, aini mung khe Komol Reang, panji khe bo Molsoi, ang pore tongmo khe bo Government Degree College Santi Bazar, ang tongmo khe bo teacher. Joto no saja kaham. Aini mung khe Susmita Reang, aini panji khe bo Meska, aini para khe bale Kuaithang, district khe bo South Tripura. Ang taoh wo snung tongmo khe bale Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar College o, aini hobbies khe bale dancing, aini aim in life khe bale businessman, joto no khakchang. Joto no saja kaham, aini mung khe Ruden Reang, aini panji khe Meska, aini para khe Bokapha wo. Ang snung tongmo khe Government Degree College Santi Bazar o, BA first semester o political honours tui ye snung tong ou, aini aim in life khe Indian Army. Joto no sarui kaham, aini mung khe Sebika Reang, aini panji khe Tuimoi, aini para khe Devipur, ang taoh wo snung tongmo khe Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar College o BA pass khe ye pore tong ou, first semester, aini aim in life khe BA, khakchang ha joto no. Joto no saja kaham. Ang snung tongmo khe. Aini mung khe Sahil Reang, aini Aini mung khe Sahil Reang, aini college khe Santi Bazar Government Degree College. Para khe Gongari para. Joto no saja kaham, aini mung khe Rumika Reang, aini panji khe Tuimoi, aini para khe Gongari para. Ang taoh pore tongmo khe Belonia Ishwar Chandra Vidyasagar College o pore tong ou, BA pass khe ye, aini aim in life khe teacher, joto no khakchang ha. Joto no sarui kaham, aini mung khe Bibas Reang, aini para khe Laxmikhara, ang pore tongmo khe Santi Bazar Government Degree College o. Aini hobbies khe animal rescue, cooking, dancing, hingkhe sport o. Khe aini aim in life khe ang Joto no saja kaham, aini mung khe Suchona Reang, panji khe Meska, taoh wo aini para khe Devipur, taoh ang snung tongmo khe Ishwar Chandra Vidyasagar College o BA pass khe ye, aini aim in life khe teacher, joto no khakchang ha. Yapha sakhomo total tha. Joto no pha sa sa kholai gadi. Joto no saja kaham. Aini mung khe Elias Reang, ang snung tong ou Government Degree Santi Bazar College o, aini aim khe defence. Aini mung khe bo David Kumar Reang, hing khe ang ro tong tongmo khe ang college abo khe NDD college o abo, hing khe aini para khe bo North Tripura Anando Bazar, aini aim in life khe teacher. Khakchang. Joto no khakchang ha, aini mung Renuka Reang, aini para Koiphang, South Tripura. Ang snung tongmo khe Government Degree College, Santi Bazar. Tei aini buskang ni mchumo khe police officer, khakchang. Joto no khakchang, aini mung khe Rima Reang, aini para khe Lakshmi Sora, ang khe Santi Bazar Government Degree College pore tong. Khakchang. Ang khe North Tripura ni, aini para khe Buiphang. Aini mung khe Julio Reang, ang ro college, MBB college o pori ou, aini aim in life khe professor, khakchang ha. Joto no sarui saja kaham, aini mung khe Madhuri Reang, aini para khe Sakan Sermon, North Tripura, ang pore tongmo khe MBB college, aini aim in life khe teacher bai business, khakchang ha. Joto no saja kaham. Aini mung khe Anthony Reang, aini para khe Sakan Sermon. Ang taoh wo MBB college o history honours tui ye pore tong ou. Aini aim in life khe to become professor. Khatsa. Joto no sari kaham. Aini mung khe Juhi Rani Reang, aini para khe Anando Sagar, Kanchanpur sub division. Ang pore tongmo khe Women College, first semester, BA general no tui ye. Aini aim in life khe master bai businessman. Aini mung khe Purnojoy Reang, aini para khe SK Tangsa para, aini aim in life khe Indian Army. Joto no sari kaham. Aini mung khe Kritika Rani Reang, aini para khe Anando Bazar, ang khe takle first semester Women College o Political Science honours. Acha. Joto no khaksa bo jora sari, o jora rimo ni baoh ye. Aini mung khe Komoljoy Reang, aini para khe Ambassa Dhalai district, Masrai para. Hing khe ang pore tongmo khe Agartala MBB College wo B.Com honours la tong ou. Hing khe aini aim in life khe bank manager. Khaksa. Joto no sari kaham. Aini mung khe Runabati Reang. Aini para khe Bobichandra para, Anando Bazar, Kanchanpur, North Tripura. Ang khe taoh wo first semester Women College wo pore tong ou. Ang ong tongmo khe police. Khaksa ha. Joto no saja kaham, aini mung khe Nobojoy Reang, aini para mung khe bung Hambai para, hing khe aini aim in life khe bung TCS. Khaksa joto no. Joto no sari kaham, aini mung khe Mili Rung Reang, para khe bo Kanchanpur, Supnasora Tuisor para hing yag ou. Ang snung tongmo khe bo Women College, taklai first semester, Bengali honours tui ye. Aini buskang ni ong tongmo ma khe bo professor. Khaksa ha. Joto no sari kaham. Aini snimung khe Dinesh Reang, panji khe Tuimoi. Khe ang poremo khe Maharaja Bir Bikram Memorial College wo pori ou, first semester, General Arts wo no. Akhe aini future wo le ang le business khe no chánai hing ye ma choung ou. Arpho hobby le aini mchu thaohmo ma le singer se ong chu ou. Aini mung khe Rosmita Reang, ang porimo khe Women College first semester, aini para khe Kangra, Kanchanpur, North Tripura, aini aim in life khe nurse. Sarui kaham joto no, aini mung Jotindro Reang, para Karbook Dhananjay para, aini college hing khe Maharaja Bir Bikram College, aini aim hing khe master. Joto no khakchang. Aini mung khe Jyotish Reang, hing khe ang aini para khe Hono Teisa, hing khe ang pore tongmo khe Holy Cross College, hing khe aini aim in life khe archaeology. Thank you. Joto no sari kaham, aini mung khe Colin Subhas Pal Reang, aini para khe Gonda Teisa, hing khe ang pore tongmo khe Holy Cross College, aini aim in life khe researcher. Hambai. Joto no sari kaham, aini mung khe Ronita Reang, ang pore tongmo khe Women College wo first semester, aini para ni mung khe Korbok Noboti para. Joto no sari kaham, aini mung khe Bijota Reang, to ang aini para mung khe Delipur, Santirbazar sub division ni, ang to pore tongmo khe BJMC College wo first semester, ang tongmo khe police, joto no sari kaham. Aini mung khe Rumita Reang, aini para khe Majra para, hing khe ang poremo khe Women College wo, hing khe ang tongmo khe police. Khakchang joto no. Sari kaham joto no, aini mung khe Joel Reang, hing khe ang pore tongmo khe MBB College first semester, para khe Korbuk Nobojoi para, khakchang joto no. Joto no somha, hing khe sari saja kaham, aini mung khe Chameli Reang, aini para khe Delipur, South District, hing khe ang pore tongmo khe Economics honours tui ye, Women College, Agartala, hing khe aini hobby khe mai mui songma bai, hing khe, Aini aim in life khe ba le bank manager khato. Joto no sari kaham, aini mung khe Tina Reang, aini para khe Korbuk, Gomati district, Jirandi para. Ang pore tongmo khe MBB College, first semester, arts tui ye, aini choungmo khe master. Khakchang joto no. Aini mung khe Laxmi Reang, aini para khe Ganda Toisa, hing khe aini mchumo khe bo fashion designer. Aini mung khe Khaknangti Reang, ang to pore tongmo khe Agartala Women College, hing khe ang political honours no tui ye pore tong ou, aini aim in life khe TCS officer. Aini mung khe Bedison Reang, ang poremo khe Agartala MBB College o. Aini mung khe Baisingti Reang, aini para khe Gondari para, ang to pore tongmo khe Women College Agartala, aini aim in life khe bank manager. Joto no sari kaham, aini mung Korina Reang, aini para Kathiyasora, Hao district, ang khe ang to pore tongmo khe Agartala Women College o, aini aim in life khe teacher. Khakchang ha. Joto no sari kaham, aini mung khe Bitendra Reang, ang poremo khe MBB College first semester, history honour, hing khe ang mchumo khe teacher. Aini mung khe Kobita Chokhi, para khe Naithok para, Ambassa district. Hing khe ang pore tongmo khe Agartala first semester, general, hing khe aini aim in life khe teacher and nursing. Khakchang. Joto no sari kaham, aini mung khe Binoi Ram Reang, aini para mung khe Korbuk Philonjoi para, ang ni mung khe school teacher. Khakchang. Joto no sari kaham, aini mung khe Shirley Reang, ang poremo khe Holy Cross College o, Agartala, hing khe aini para khe Gasiram para, aini aim in life khe professor. Khakchang ha. Joto no sari kaham, aini mung khe Pradip Reang, aini Ambassa Jagannathpur, aini address khe, ang Kamalapur Degree College o pore ou, aini aim in life khe businessman. Joto no sari kaham, aini mung khe Khobita Reang, ang taoh pore tongmo khe Agartala Women College o, aini para khe Korbuk Nobjoi para, ang buskang wo mchumo khe teacher. Joto no sari kaham, aini khe Lakhonjoi Reang, khe aini para khe Ambassa district, khe ang poremo khe Kamalapur Government Degree College o, khe aini aim in life khe business. VIP room o, VIP room o brouh de tong? Aini para ni mung khe Bonochandra para, ang taoh pore tongmo khe Women College. Joto no khakchang. Joto no jora kaham. Ang Government Degree College Kamalapur ni, aini mung Sagar Joy Reang, and ang taoh English honours lai pore tong. Buskang wo thanng ye English missionary khrouh nai hing song. Aini mung ha Chamili Reang, ang taoh pore tongmo khe Women's College Agartala, aini aim in life khe TCS officer. Aini mung khe Nonita Reang, ang taoh Women College Agartala pore tong ou, hing khe aini aim khe IAS officer ongma. Thank you. Joto no saja kaham, aini mung khe Jesmi Reang, ang taoh pore tongmo khe Women College o, aini aim in life khe teacher, teacher khakchang ha. Hing khe ro phai mai phainai chini BCM ni houhgra chuba suhkha suh tongnai rao no bari khe khakchangma yaphaih ou. Bari khe khakchangma yaphaih ou brao no, hing khe ro zaga zaga ni phai mai phainai chini Reang region ni BCM ni mthoh hoite mai phainai achasong aini song no bari khe khakchangma yaphaih ou. Hing khe aini chini Solita region ni president song no pho, brao no pho, chung no akhe tuidul le tui thang baoh ye bari khe khakchangma yaphaih ou. Aini mung khe Bormaram Reang. Hing khe aini para khe bo Manikpur, West Malidor, Muktiram Chudri para. Hing khe aini panji khe bo Apeto, aini aim in life khe Forest Department Officer, Agriculture Officer. Hing khe no joto no khulumnai. Joto no sarui kaham, aini snungmo rikmo jora rimo ni baoh ye, aini mung khe Donti Rungriang, aini para khe Ambasa, Prokarai para, hing khe ang poremo khe Komolpur Government Degree College o, hing khe ang khe general no pore ou, hing khe se aini life khe bale, hing khe ang Joto no sarui kaham, aini mung khe Odhikari Pharsi, para khe Ganganagar, ang poremo khe Komolpur Government Degree College o, third semester o, ang tongmo khe bo idea ta thung di khe Bru jati no te sung nai tong ou, asuh no. Joto no sarui saja kaham, aini mung khe Godon Joy Reang, para khe bale Lalkum para, Gobái Tripura, akhe ang snung tongmo khe Solengta Government Degree College. Buskang wo aini future aim in life khe bale district magistrate. Thank you everyone. Thank you, joto no aini khaphang ni khakchangmo yaphaih ou, bo self introduction riyagma somoi jora maimani baoh ye. Aini mung khe Pranika Reang, para khe Dasala Kheto, ang pore tongmo khe Dharmanagar Government Degree College, third semester. Ang Ambasa Jagannathpur ni, ang taoh wo pore tongmo khe Government Degree College, Komolpur o. Hing khe ang taoh wo tei pore tongmo khe English honours. Khe ang buskang wo mchumo khe IAS officer. And ang bo prothom inspiration mai ou chini brouh nang sir, retired IPS officer, Khotroji Reang sir no nai ye. Hing khe ang khna ang bung dei khe mane jati no tuisanai bai kam tang mchu. Thank you, jora rimang da. Joto no saja kaham, aini mung khe Hobin Reang, panji khe bale Meska. Ang khe Ambasa district ni, para mung khe Purbarai para, ang taoh pore tongmo khe Government Degree College, one semester o, education honours la pore tong ou. Hing khe ang buskang ni future life tong khe teacher ya ba engineer sa ni. Advisory committee members tang phano nang kau. Stage o phai ye brani mai mano, brani yak dubai ya phen man tong. Joto advisory committee ni tang phano no. Aini para khe Ambasa, Dera district, Loimil para, hing khe ang Komolpur Government Degree College o pore tong ou, first subject three ye. Joto advisory. Ti sanma somoi jora mai bo ye. Joto no. Aini mung khe Subendro Reang, jeto ang pore tongmo khe Amarpur Degree College first semester o, honours rao kroi, aini general no, aini aim in life khe India Army rao na, khakchangha joto no. Aini mung khe bo Kripajoi Reang, aini para mung khe bo Yarachori para, hing khe aini hobbies khe bo dancing and traveling and football, hing khe aim in life aini mung khe bo sports. Khe Tuisa Rangjak, ang pormo khe Amarpur Degree College wo first semester general, aim life businessman. Ang khe Amarpur Degree College wo pore ou, khe aini para khe Rangka, khe aini aim in life khe BSF. Joto no sari kaham, aini mung khe Midi Rongsa, aini para mung khe Ramkumar Chaudhary para, ang taoh pore tongmo khe Tripura University wo, IND department wo philosophy honours khe pore tong, joto no khakchangha. No sari kaham, aini mung khe ongha Sijon Reang, akhe panji khe ongha Molchui. Hing khe taoh ang pore tong ou Gondachora Government Degree wo, hing khe aini aim in life khe ongha keha sportman. Joto no sari kaham. Joto no sari kaham. Joto no sari kaham. Aini mung khe Nongta Reang. Ang taoh pore tongmo khe Gondachora Degree College wo pore tong ou. Aini life khe teacher. Joto no sari kaham. Aini mung khe Reshmi Molchui, khe aini para hing khe Oyaresi para. Khe ang pore tongmo khe Amarpur Degree College wo, khe ang tongmo khe teacher. Joto no khakchangha. Sari kaham, aini mung khe Anjali Reang, aini para khe Ramudra Biriji para, ang taoh pore tongmo khe Amarpur Degree College wo pore tong ou. Aini life wo ong tong ou, kerani ong tong ou, aini panji khe Meska. Hing khe ro phai mai phainai chini BCM ni houhgra, chuba sungkha sung tongnai rao no bari khe khakchangma yaphaih ou. Bari khe khakchangma yaphaih ou brao no, hing khe ro zaga zaga ni phai mai phainai chini Reang ni region ni BCM ni mthoh hoite mai phainai ata song, aini song no bari khe khakchangma yaphaih ou. Hing khe aini chini Solingta region ni president song no pho, brao no pho, chung no akhe tui dule tui thum ba ye bari khe khakchangma yaphaih ou. Aini mung khe Bormaram Reang. Hing khe aini para khe bo Manikpur, West Malidor, Mukthiram Chudri Para. Hing khe aini panji khe bo Apeto, aini aim in life khe Forest Department Officer, Agriculture Officer. Asuh no joto no khulumnai. Joto no sari kaham, aini snungmo rikhi no jora rimo ni baoh ye, aini mung khe Donti Rungriya, aini para khe Ambasa, Prokarai para, hing khe ang poremo khe Kamalpur Government Degree College o, hing khe ang khe general no pore ou, hing khe se aini aim in life khe bale, hing khe ang Joto no sari kaham, aini mung khe Adimoti Kharchi, para khe Ganganagar, ang poremo khe Kamalpur Government Degree College o, third semester o, ang thumo khe bo idea ta thum di khe Bru jati no te thum nai tong ou, asuh no. Joto no saroi saja kaham, aini mung khe Godon Joy Reang, para khe bale Lalkum para, Dhalai Tripura, akhe ang snung tongmo khe Soleisa Government Degree College. Buskang wo aini future aim in life khe bale District Magistrate. Thank you everyone. Thank you, joto no aini khaphang ni khakchangmo yaphaih ou, bo self introduction riyagma somoi jora maimo ni baoh ye. Aini mung khe Pranika Reang, para khe Dasala Kheto. Ang pore tongmo khe Dharmanagar Government Degree College, third semester. Khemo keha choungmo ma chung pho no khenai se hingmo ma no khema panda le nung se sa wo ang bo khenai khe nung khe ya khe keha pho khenai kroi. Ang khe ya khe keha pho khenai kroi se abo le. Ma mi khe ang se sa wo ang khenai hing ye. He aro ba ye, te theha kau, jati ni homcham ongma panda wo, Bru jati ni homcham le sbo phi khe nung bai ang students nungnai mtho, je jat khe nai jati ni ham panda, akhe jeba jat kaham ora panda khe society hamane mani, Bru jati ham ora panda wo, tini chung kma khe nai sing khe, pora nang ou, education nang ou, education hingmo le mane, je chung pore ha, college thanng ha, pherao ha, cháha nung ha, pai ha, program thanng ha, attend khe ha, tini yo chung ro program phai ha, nai thanng ha, tiffin khe ha, bo pai khe chung cultural program tongnai, bo mungha nai ye chung thanngmo ya. Himba ro chung, chini guest, brom nang, bangma guest tong ou, hing khe ada le thanngpainai rao pho no tong ou. Brao kma kauthai no sa, brao le bikhe abo position no ma achouhma tong mi. Brao le bikhe ro position no ro achouhthai souhphai thanng mi. He abo no chini khaphang chung chai khe tonglai na. Mami sing khe nung bai ang, brao pho chung dei, chung dei, chung dei khe chung sa ye student ong sa ye se brao pho phai ou. Are ong bai chung pho brao ni position dei khe lama panda wo, tini yo chung sbo no asa nai. Nung sa se asa nai. You have to believe in yourself so that you can be what you want and what you think and what you expect for yourself to be. He aro bo ye bo sa ang samchu ou, hing khe taoh wo,